Udah pokoknya udah bahagia banget teman-teman. Udah mancing di sini dah. Asal mau aja betok no, asal mau bawa karung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, kembali berjumpa lagi dengan saya di sini, channel Orang Betawi Bekasi. Saat ini saya sedang berada di Kampung Keramat, Desa Segarajaya, Kecamatan Tarumajaya, Bekasi. Ini bersama sahabat kita juga nih, lagi mancing dudul. Kalau saya biasa pakai kumpulan empat. Alhamdulillah. Pembukaan, Mang. Pembukaan Raja Betok. Buset, Raja Betok kayak gini. Rakyatnya kayak apa, kecil bener. Ini teman-teman ngedudul. Kalau ngedudul itu teknik mancing dasaran, jadi nggak pakai kumpul. Biasanya ikannya gede-gede teman-teman. Tadi udah berapa kali ditarik itu dia tuh. Nah. As. Oh, kena, alhamdulillah. Kena teman-teman, satu. Tinggal ini satu lagi nih. As. Oh, kena lagi dia. Alhamdulillah, dua-duanya kena. Gede-gede ini mah asli. Masih setia di betok temen-temen. Terus dimakan juga, dua-duanya dimakan. Bingung dah, dua-duanya dimakan. Dua-duanya dimakan, ini dimakan, ini dimakan. Sampai dilepas yang satu. Iya. Alhamdulillah, kena juga loh. Hah? Iya. Alhamdulillah. Kena loh. Ah, gede-gede teman-teman. Iya. Alhamdulillah. Wah, wah, yang ini lagi, yang ini lagi, yang ini lagi. Yang ini lagi. Satu lagi, satu lagi. Ayo, satu lagi. Siap, siap, siap. Iya. Oh, barengan sampai dua. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Nah, narik mulu ini. Bisa terus, terus sangat. Yo, gede, gede banget ini mah. Alhamdulillah. Nah, yang lagi dimakan, terus lagi dimakan, terus lagi dimakan. Terus, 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 terus. Iya. Wah, gede lagi. Tuh, teman-teman. Rezeki, rezeki. Alhamdulillah. Tenggakannya men, nahan tenggakannya men. Udah amat dah, lu jalan situ dah. Aku udah terkelap, gue betot. Kelap gue betot. Nah, nah. Ayo tok, ayo tok. Ayo babon. Cas ya. Alhamdulillah. Ya, penuh korang ini dah. Ayo. Iya. Alhamdulillah. Aduh. Nah, nah, satu lagi, satu lagi, satu lagi. Waduh. Iya, iya. Tuh, dua tuh. Alhamdulillah. Aduh. Bahagia udah kalau begini mah dah, udah bahagia dah. Kalau makan dua-duanya lagi, be, dimakan lagi nih. Atuh-atuh apa makannya, ah, jangan sekaligus dua, ribet. Udah pokoknya udah bahagia banget teman-teman, udah mancing di sini dah. Asal mau aja betok no, asal mau bawa karung. Tuh tinggal kakinya. Pantatnya habis. Apaan melulu juga yang makan tadi. Ah, iya gede. Karena makan kaki doang, pantat udah habis. Gede, gede, gede. Alhamdulillah. Wus, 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 wus. Iya. Kena lagi. Alhamdulillah. Bukan main dah. Terlalu gacor teman-teman. Nah, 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 nah. Ait, ait. Terus. Ayo terus, jangan malu-malu. Ah, jangan malu-malu. Terus. Ah, malu-malu kau. Terus robot betok yang lain aja lu nyengir lo. Tenggakan pakai gitu, pakai jupak aja tenggakan. Betok. Jangan sekaligus dua, atu-atu aja biar kagak ribet. Ya. Oh, ah, enggak, taruh lagi. Ah, yang ini karang. Aduh. Ah, lu. Kagak, taruh lagi. Aduh, terlalu gacor. Sampai repot banget mancing mau joran 2 biji ge ah. Bisa joran 200 turunin. Nah. Etong, terus tong. Telan tong, jalan terus jalan tong. Ayo botok. Ah, kagak kena. Taruh lagi. Ikannya masih di situ-situ juga udah. Ikan mapan pikirannya kagak. Tok, buan tok. Ah. Banyak. Alhamdulillah. Sahabat mancing juga teman-teman. Mau dimakan? Ayo. Babon. Tok. Babon. Keluarlah engkau. Ayo. Ah, iya. Alhamdulillah. Aduh. Diurut entar tangan lama-lama nih. Ngangkat mulu ah. Aduh. Udah dalam bener di bawah itu. Soalnya satu lagi ngisi empan ini teman-teman. Biasa joran diturunin 4, 3, 4. Ini 2 aja udah kagak udah kelabakan. Wakaan yang kira-kira Aduh, tinggakannya menggemaskan, Kocolan, gabus, lele, betok babon, lendet lah. Tong, botok, neng. Tunggakannya lihat. Tenggakan tapi kayak kue. Meleng sedikit, nggak boleh meleng pisang mancing di sini. Kan. Nah, satu lagi nih. Iya, gede teman-teman. Alhamdulillah. Gede. Oh, gede teman-teman. Nah. Ayo. Terus. Ayo. As. Alhamdulillah, gede lagi. Hah, bener deh ini udah diurut tangan dah. Asli ini teman-teman, terlalu gacor ini bener-bener dah spot dah. Langsung saja sentakannya perhadirin. Langsung dinyot sampai habis jangkrikah. Bukan main dah spot terajib ini dari pengalaman saya mancing betok teman-teman. Dulu saya pernah kesini cuman lundu doang. Pas balik lagi lah betok melulu isinya sekarang. Wah, tenggakannya. Ayo dong, naik dong babon dong. Ah. Terus. Yah, mau celai. Tuh tinggal pantat sama kaki belakang doang, tok. Iya, pantat sama kaki belakang doang tuh, makan tuh. Set, tenggakan pakai begitu. Ayo gabus, naik gabus. Ayo. Iya. Alhamdulillah. Wah, itu lagi. Iya, aduh, itu lagi mah kagak kena. Ya, kita cek korang dulu teman-teman. Tuh, teman-teman, ikan betok pas begini. Tuh. Udah babonnya lagi no. Mantap. Banyak banget, Bang. Baik, sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, kita akhiri saja dulu video mancing kali ini. Alhamdulillah dapat spot yang sangat gacor sekali. Terima kasih buat sahabat-sahabat yang sudah mensubscribe channel saya. Saya doakan semoga dimudahkan dalam mencari rezeki, diberikan kesehatan dan umur panjang. Salam dari saya, channel Orang Betawi Bekasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.